Alla tuli vä. Ei. Aga hästi lühikese saama tegema. Mis sa perise tagant pildistad? Mis mõte sellel on? Selle pärast, et siin ei ole väga palju mingid kohtumid. Perise tagant võib ka iluskult tulla. Seda ei saa kuskil üles panna. Ja mingi ei nagu ehk nagu nii. Ütlevad, et ootama. Ja mingi ei nagu ehk nagu nii.